Hi Akashvani Kohima, kang 2025, setacho 27, kudinge nyang nyang, bikya 45, 25 chide, ihsa Sangtamrü thapche dikehre, yusi chara atsala anar, akudi tungte yusi. Thürü müyuba Nagaland Legislative Assembly yong müyuba session dikehcho. S Toiho Yeptho NCP tsang Deputy Speaker throcho züde chicho. Nagaland Governor La Ganesan nü yangliza tsakhakhümkhung Naga political khiyu tsü yangtsa anyingchota nengdang amung thriuba lanü tungte chonü ro yaleba yocho. Ko Chief Minister Neiphiu Rio nü Frontier Naga Territory nengdang draft athracho chaba tsang yangliza tsakhakhümnü chachoba mah tanye hi tsü Home Ministry chahnü chachoeba tsitsa chicho. Yusi apüm atsi atsa. Thürü müyuba Nagaland Legislative Assembly, NLA yo müyuba session tsang Governor La Ganesan nü House lang yupo thenü ata dikehcho. House khu akhulang Nagaland yo Governor PB Acharya, ahi Khioti hütsüla Hokheto Semang, SK Sangtam ko L Khomo, hiri langnürü asürüti lümchehnü yuva müchüropang 100 chingring chicho. Advisor Moatoshi Longkumer nü Governor's yuchoba la khyüchocho ko Advisor Sethrongkyu nü seconded thsacho. NLA Speaker Sharangen Longkumer nü NCP yo langnürü S Toiho Yeptho tsang abi müchangkhu Deputy Speaker throcho züde chicho. Asi Deputy Speaker S Toiho Yeptho khyang kose chonü kupüm yo langnüba Neiphiu Rio nü kupüm lang akhud abi tsü kupüm la akhudiba khiyo thsange Yeptho tsü müyurü dikehba lang atse atsa langnürü khüdu lileba yocho. Yeptho te abi chah ikehba lümlong atse atsa ko nguchi asi nyümkehchaba lang akuk ngunü nguchi wünung abi alongdi amüla lileba Rio nü yocho. Chief Minister nü mütozah asi Deputy Speaker te nguchi apüm la lede abi yo akohcho tashi abinü atroko thraze thsanung atsaptsi chicho. Nagaland Governor La Ganesan nü abi yo tsakhakhümkhung Naga political khiyu tsang yangtsa anyingchota nengdang tungte chonü amung thriuba lanü nguchi ro yaleba yocho. Thürü müyuba Nagaland Legislative Assembly yong müyuba session akhudiba nyümong lang Governor nü abi yo tsakhakhümkhung ade kyo ro yaba yangtsa thapta tringtring sohnung nengdang akohcho tashi chingrang atsa kyo nguchi wünung eba yocho. Müchangchehba liba Naga political khiyu khaikhung yangliza yo azikeh ko achingcho nengdang ko achingcho nü dingkehti nengdang atsungkya thsanü ro yaba tsang abi yo tsakhakhüm nengdang sü anguchinung atsata khüdu lileba yocho. Governor nü atsicho kang adrong lanang Naga political khiyu achangka changchehnung thsang Nagarü apümnü khyünyübang ko soh mükya thingchinü ro yaba khüdu lileba yocho. Hütsüeko tsakhakhümnü Naga political khiyu yo achangka solution tsang apümrünü chingring chichehbang, khyüchochehbang ko asürüta khüdu thsanung thsa abi yo tsakhakhüm lapinü lang, lang khangtru chonü rungnüm tu thraze thsanung nengdang rungnüm tunü lileba yocho. Nagaland müyurü apüm nenglanang Ganesan nü stakeholders apüm te arüh yo lümba yangtsa papa apüm pehjübang nü dingkeh khüdu lümchung khüdu khu hiba nü dingkeh akoh ngunung thsa chaba ko khyaba anyichehta la nguchi wünung yocho. Chief Minister Neiphiu Rio nü atang Frontier Naga Territory yo draft proposal athracho chaba tsang state government kheh lanü mah tange hiba athracho tsang ministry chahnü khyüchocho eba tsitsa chicho. Rio nü hiba draft tsang abi khyang aparünü mah tange Union Home Minister Amit Shah nü elected members ko station ENPO yola thaptanung abi khyang chacho eba yocho. Chief Minister nü Eastern Nagaland Legislators Union, ENLU ko ENPO khütala mütsi mütsacho lileba yocho tunüo yusi Himalaji Singtang lang tsitsa chaba lang elected members rünü yoba tsang arühnü draft proposal athracho chaba tsü mükhyüchore ko hütsüba nyümong yulüm tala zerü apümnü kheh thimüsuba hiba athracho draft tsü mükhyüchocho eba mishacho. Hütsüde arong ENPO nü lang hütsüba draft tsang hütsüba bekhyah tashila draft tsü münguchoeba yocho. Rio-nü bekhyah adrong la cabinet nü lang ENLU ko ENPO yulüm ta khyüsohnung alümcho chonü rochoeba sü, chonü rochoeba tsitsa jücho. Abinü yoba tsü, tase ko phamüling changtacho roh-i arühnü draft tsü khyüchorenang mahkhang khidhingrenang lang dhingchilunung nengdang center yang chotanung thsasü alang chüronung thsachoeba yocho. ENPO nang draft tsü arüh kheh yang jünung chingyaba lang Rio-nü arühnü tsütakhang chingnung kohle ko yangliza khunü tu wünung tsütale ko hiba tsü yangliza thsakhüm nengdang la tu phamüling müliba lakelinü yocho. Rio-nü yoba tsü hiba draft tsü mükhyücho khang arühnü MHA yangnü chingnung kohnung tunüo ministry ko ENPO anyükhata la chota royacho khyanglang arühnü chingnung sü kohnungeba yocho. Hütsüde aro NLA khu Free Movement Regime khiyu nengdang sü thaptanungeba müdhesohcho. Hi Akashvani Kohima khu mütozah nührü yang yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko AIR News Kohima yo YouTube channel ko Akashvani thapche lanü sü nyinung kohnung. Chief Minister Neiphiu Rio nü kang 2024-25 yo budget tsü chünyelang Assembly la hironung lile. Question hour te aro House la khiyuti hütsüla Urgent Public Importance under Rule 54, Reporting on Assent to Bill, Laying of Annual Administrative Reports, Laying of Reports, Rules, Presentation of Assembly Committee Reports, Introduction of Government Bills and Resolution, Debate and Adoption of Motion of Thanks to the Governor's Address, ko Presentation of Supplementary Demand for Grants 2023-24 kang hiri khiyuti nengdang hiro thaptanung lile. Nagaland Governor La Ganesan nü atang yangliza tsü Asian Belt and Traditional Wrestling Championship tsü chükang kang changkalang chehchonung lümchung lileba yocho. La Ganesan nü hiba shaja thapche tsü Nagaland la ade tashila thapche chehcho yo rocho yola adiu thsanungeba yocho. House la abi yo lümcho yu changdanü lide, Governor nü yangliza khu shaja lapi jingdrang amüla kyo nguchirocho tisü changdacho. Yangliza khu aronung cholang North East Olympic Games chehchonung lile ko akohngu kyoroba Khelo India University Games 2023 Astha Lakshmi Wrestling chehchoba nengdang sü changdacho. Ganesan nü thsakhüm khu müyurü khata la shaja yangthsa chakehsohnung ko yanglila yangliza tsü shaja lapi bekhu tsiyaba khüdu thsasohnung nü tingkehla hiroh-i nguchicho lileba changdacho. Abinü mütozah yangliza apüm la sports infrastructure atsa chanung nü tingkehla nguchinü royacho sü müdhesohcho. Yusi changkanung shilüm tungte yusi khüdubi thalire. Thüre müyoba Nagaland Legislative Assembly yo müyoba session dikehcho. S Toiho Yeptho NCP tsü Deputy Speaker throcho zadecho. Nagaland Governor La Ganesan nü yangliza thsakhüm khu Naga political khiyu tsü yangthsa anyingchoda nengdang amung thriuba lanü tungte chonü royaleba yocho. Ko Chief Minister Neiphiu Rio nü Frontier Naga Territory nengdang draft athracho chaba tsü yangliza thsakhüm nü chachoba mah tange hi tsü Home Ministry chahnü chachoeba tsitsa chacho. Chünye nengdang yusi lanü changkare adi nührünü chünyelarü Temsüyinla abükyü mülung chahnü Tsingrangba nengsekhi thsacho yuchinung.